El bruxismo es un hábito inconsciente e involuntario de apretamiento dentario o de rechinar la mandíbula sin ninguna finalidad funcional. Un gran número de expertos determina que la causa principal es el estrés. Y sí que es verdad que hay factores que favorecen este hábito, como es una maloclusión. Dentro de las consecuencias que puede producir el bruxismo, lo que produce es un desgaste dentario con aumento de la sensibilidad de algunas de las piezas, con alteración estética incluso facial y patología articular y muscular. Para el tratamiento del bruxismo lo que tenemos que realizar es una férula de descarga y siempre recomendamos un tratamiento de fisioterapia para valorar y tratar, si es necesario, patologías musculares o incluso articulares.